Let us turn into the book of Psalms and we'll be reading chapter 23. Psalms 23 tonight. I'd like to speak to you on the subject, God is greater than our cares. God is greater than our cares. Kasanuman ti kadakkel dagiti pagdandanagan tayo ti panagbiag, tiyapo kat dakdakkel ngamang. God is greater than our cares or cares in life. Psalms 23, the Bible says, the Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil. My cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Lord, thank you for this truth tonight. Nga dakdakkel ka, nabilbilag ka, napaw-powerful ka po Diyos. Kat kayam nga babaen ti ayat mo, panakabalin mo, kansirib mo, dagan na apo ti anyaman. Nga pagkumikuman, pagdanagan, pagpulkukan, iti pampanunot titunggal maysa kada kami. Taapuhan nga mailinged, nga iting kami panagbiag kas namati, kad panagserbigan ka, at dadaapo dagiti cares iti panagbiag. Kat saan mi kayat nga digito'y kasti kunam lapdan na kami ken ka, no di kat alain mi isuda apo nga rason, tapnon umasidig kami ken ka. So Lord, bless this message tonight, and instruction, Lord, nga mabalim mi, nga aramidin ti panagbiag mi. In Jesus' name we pray, amen. You may be seated. The dictionary, ti meaning ti care, kakabsat kat suffering of mind. Panagsagaba ti panunot, wano panagsuffer, kunana, suffering of mind. And another meaning is a disquieted state of mixed uncertainty. DJ pan naka-riribok tayo, wano panagpampanunot tayo nga madanagan, gapu kadagiti banag nga hantay ammo no ana iti pagbanbanagan na. Mixed uncertainty. Apo kasanunto nga ruden. Sino kada kayo ti addada kasta nga pampanunutan na ita kakabsat? Mixed uncertainties. Itayag naman ti ima na? One. Amin tayo. Uray da kayo ditag buy-buya, ya kakabsat. Apprehension, okay? And responsibility. Dagiti ibakbaklay nga responsibilidad. So, pampanunutan tayo. Another meaning for care is to feel trouble. To feel troubled with thee. To feel troubled. So, deti word nga care, kakabsat, haan nga kanayon nga negative iti connotation na wano mabali na nga pakausaran. At dati mako na nga positive care, adamot ti negative care. DJ positive care kakabsat, kat iso DJ panangaywan, panangpanunot, ti pakaseknan, iti pamilya, iti biyag tayo. But like there is a positive fear, there is a negative fear. Han nga amin nga fear kat negative. Adamot positive fear, like di pa nagbuteng ti apo. Nga ti meaning na kat reverence. Nga ti kahit nga sawen, agbiag tayo nga naanad, gabuta mo tayo nga ti Diyos, sikikita kada tayo. That is fear of the Lord. Adamot negative fear. Iso dayjay gaputa lumamiis dayjay pamati tay ti apo, digito'y babasit nga ba naglaka tayon nga agdanag. Nakalaklaka tayon nga maupay. Nakalaklaka jirik na tayon kakabsat nga agreklamo. Alisto tayon nga madupir. Gaputa maybe kimapsot dayjay relasyon tayo no limamiis bimaaw dayjay relasyon tayo ti apo no at that point we are suffering spiritual bankruptcy dete agda-down ti spiritual life tayo kakabsat. Amom nagda-down na talaga ti spiritual life mo,
Kat kas day ti mapasamak. Babasita banag ng dakkelan iti kwa na yung no mayat day di spiritual condition mo. Kunana di Bible, the spirit of a man beareth his infirmity. So uray ado ti anayon ti bagi. Uray ado dagiti agdama nga paspasamak ti panagbiag. Day di spirit mo, di pamatim, kat mabalin na nga mapagbalegyan dagito yung nga bambanag. So, han nga amin nga fear kat negative. So, the positive fear at the negative fear. Kastamot kakabsat, iti care. Di panagpanpanunot. So, basically, ti meaning ti care kat panagpanunot. So, han nga amin nga panagpanunot, maibilang nga dakes, negative, di panagpanunot, maipapanti kasapulan. May panggap ti masakbayan. Kanda dumapay nga sitwasyon, iti panagbiag. But what we are trying to deal tonight is the negative use of care. Nga DJ ko na ti Bible, be careful for nothing, di kayo madandanagan ti uray anya. DJ ko na ni Apo Diyos, casting all your cares upon me. Ipurwak yung kanyak. Ipurwak, itaklin yung kanyak, dagiti amin nga pakadanagan nyo. Ta iso kat ililalaan na kayo. Salwadan na kayo. Casting all your cares upon Him. So, dagiti occurrences ti care? When do they occur in our mind? Kaano nga at dadji panunod tayo. So number 1 kakabsat, care for needs. Dadji panangidanag tayo dagiti pagkasapulan tayo. Okay? Panangidanag dagiti pagkasapulan. Ket nuhan tayo kakabsat nga madil daytoy nga napnuan pamati, agat hantay maaramid no kantay Matthew 6:33. Iso nga ti ko nadagat, apay hang kayo may nagigimong, brad, sister. Apo, tegado ka sa pulan. Kanangaro, di napanak naglako pelang, nagbusinessak pelang, napanak imutang, taadumot nga pagkasapulan. So, DJ nga kabsat, kasapulan na nga ma-encourage, kat makita na nga, seek ye first the kingdom of God, and His righteousness, and all these things. Amuyo, deta nga verse kakabsat, talaga nga pudno, deta no talaga, i-apply mo tabiyag mo, makitam ti realization na kakabsat. Kat testimony or ni Brother Darrell Magaway, hindi nagpa-dedicate. Kat agub-ubra iso na ijay pag-ubra amon, Brad. Alori ka. Kat sakbay ti lockdown, hindi nag-resign ka ta. When ta i-request na nga nabayag nga ibagbaganan nga ti Sunday, kat may off ko maisuna, tapno umay makigimong. Ket gaputa kas lang awang panangikaso dagakabsat ket siyempre Matthew 6:33 nadagdag sa natimtimbang ken kuana DJ command ti Bible ngam DJ pagkasapulan. So DJ makita yung kakabsat cares for need. So anyway, nakisarita ije boss lagat ko na di umot nga ikaskaso na bayag nga ibagbagak amuyo mot deta nga ti Domingo nakmakigimong ket pagubra dak malatad Domingo so resign ako. Nag-resign kakabsat. Then comes the lockdown. Tatagakabsat kat nagado ti na quarantine nga agub-obrayan ta alori ka. Isu kumat mabalin nga maysa kakabsat. Di kat kakaasi ko maiso na ganti pamilya na. So di panang tungpal nat Matthew 6:33 isut nangikanawa keng kuana. So digiti cares tayo ti antidote na kakabsat pamati. Pamati nga talaga. Pamati iti apo. Nga manginanama ka itiapo, nga agtalag ka kadayjay imbagana. Dayjay ti antidote, deti care nga makungkuna. Hanadakas nga mapanunot tayo ti pagkasapulan, ngem no umapay ti panagdanag, masapul nga jay pamatim dakdakkel ngem dayjay pagpanagdanag mo. Because God is greater than our cares in life. Another occurrence of care is unsettled juice. Digiti hampay nga na urnos, uno hampay na simsimpang juice, anat juice. Tayo mainom. Bigiti mabayadan. Ala, hanak nga agpatpataya, ganang amin tayo kat adu digiti baybayadan tayo, aya kakabsat. Amen? Kat talagang hana maikat ti panunot nga, digitoy nga banag, kat siyempre, mamati akti apo ko na tayo nga, nadyak mo't agtrabaho, kat awam mo't pagbayad ko. Yes, correct. Unsettled relationships. Mabaling nga adada sususik, mabaling nga adada na pagkikinaawatan, kat nang runamot lang arod no kakabalay, uno kakaruba, uno gagayem, kat adada ito'y kakabsat, umanay da ito'y nga mangted iti dakkel nga pagpulkukan ti panunot. Unfinished works, nang runa digiti estudyante.
Salud-salud sudok no kadigit estudyante na kumusta't online kung unat kat paparis dat sungbat kakabsat narigat. Papada dat sungbat narigat. Because it's the new normal. We've never had this before. No kasano trigat digit estudyante di adadaman digit teachersan. At isuda iti mang parigat digit estudyante. Digat narigrigat pa kakabsat iti. Kasasaad digit teachers nga agsagsagana iti pang parigat digit pagkatkatawaan kailaan kakabsat. Ngem ti panang sango tayo kadigito numampay ko na tayo apo miracle ti kasapulan. That's true. Iso nga amuyo ti maysa nga i-encourage ko as pastor kada kayo kada iti nga message, do not hesitate to claim for miracles. Kada iti nga lesson ta itang Arabi, hang kayo nga agked-ked nga mangklamar ti apo ti miracle. God still performs miracles today. No nakita tayo ti Biblia, dagiti nagkaado nga miracles nga inarami ti apo, and they are for a reason. They are for a reason. Apay kit di nga itan kakabsat, kat grace period, nakawaywaya ti parabor ti apo. Apay kit din nga han na maaramid ti milagro iti biag tayo. Iso nga adalang kada tayo nga talaga nga mangklamar iti apo. Now, number 3, kakabsat, another occurrences of care, our attempt to change things we cannot control. Kaya tayo kakabsat nga balyaran, wano baliwan, wano dadigiti banag kakabsat nga it brings trouble to us, but we don't have the power to change those situations. So we cannot help but just face it. Accept latan. Ngamahan nga nalaka kakabsat nga aklonam day nga realidad ti panagbiag. Saan nga nalaka nga sangwom deta ti inaldaw-aldaw deta nga realidad ti panagbiag. But I want to remind you tonight that if that is your care in life, God is greater than your cares. Dakdakkel ti apo kakabsat ngam di kita nga cares iti panagbiag. Number 4, problems are as a result of our failures. Deti no ko ti permi nga mangpahambol kada tayo kakabsat ko na tayo apo. Deti problema itagat gapo iti panagkurang ko, gapo ta na basulak, gapo apo ta ada nagkamaliak. So sino kada tayo kabsat, you don't need to raise your hand, but tonight maybe dahito iti suffering mo ti agdama. Cause it is suffering mo because of failures. Muyo kakabsat, God is greater than our failures. Dakdakkel ti parabor ti apo ngam dagiti amin nga nagkurangan tayo. Yes, ti apo aglidaan. He hates sin, and he does not want his people to disobey. Ngem no digiti anak na kasla di prodigal son, kadagpakumbaba, nga umasidagken ko ana, ti apo pa yon ti umuna nga sumabat, nga yarakop na kada tayo, DJ parabor na kakabsal. So if tonight, you are suffering in life because of the failures of the past, do not let the failures of the past control your present and the future. Amo ipalubos nga digito'y kakabsat agserbida nga hindrance ti biag mo ita. Ken hindrance itinawaya nga panangusar ti apo ken ka. Because ti parabor ti apo daegan na digiti amin nga nagkamalian tayo. Ngem tilang i-require ti apo agpakumbaba tayo. If we confess, anugutan tayo, Lord, adada nagkurangag ken ka. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. Dakkilabanag no napunasan de, dakasum ti imatang ti apo, awang pagproblema amon. Parabor nga binig day jayan kakabsat. Asigan parabor. To cleanse us from all unrighteousness. So, digiti failures ka talaga nga, iso dati may isa nga dakkel nga kaslang mang down ti adu nga Kristiyano. Kat DJ pamati tayo, kat hantay kaya no daddo makakabsat. But I like to remind you tonight, God is greater than our failures. Another thing that when cares occur, number 5, fears that we face as we obey God's leading. At dadadigit, kaslang mapampanunod tayo nga kasano nga rudan o agtulnugag ti apo. Dito yung aspect kakabsat, obedience ti apo, kada tayo diti unag ti kapilya, diti church, diti kagimungan tayo ti HBBC, hanteng agpapada ti level, iti pamati ti panagtulnog. So, adadigitay mangrugrugi pelang, adadigitay amang pahinga na bayag. Especially, kadigitay mangrugrugi. Kasla ko ma-example kat giving. No, itud ko dito apo, agpers prutak. Kasano nga rod? Di ba? No, itud ko dito tithes ko. Kat admission offering agpay. Kat kastiti itud ko ging ka. Kasano nga rod, no, kastoy lang timabati.
Kat ni, nairan-rana pa eh. Amoyo, di gijay ti permino ko nga kaslang pagpulkukan tayo eh. No kaano nga, the commitment mo ti Apo kat agraranamot tin kakabsat, dagiti umay nga paggastuan. Nga no mabalbaling kat lapdam ko mga umay kakabsat, dagiti nga oppression ni iti kabusor, iti pamilyam, nga awang maaramid mo, no di agkararag lang. Kat kunam Apo, ala ti Karim, kasla di Old Testament, kat kunam iti Israel, lukatamto ti taho ti langit, kat inkanto ibuyat iti pamendisyon nga awanto, iti anyaman nga kwarto nga makalalaon. Kunam ti saom yan ti New Testament, kabailam nga parang ayen ti amin na parabur mo kanyak, tapnon, dagiti nasayaat nga aramid, nga panagtulnog kuing ka mabalinak ida. God is greater than those fears that you have as you face, mga kapatid, ti panagtulnog mo ti Apo. Another occurrence of care is health issues. Salunat. Oo, dahito yung kakabsat. Sino kada kayo ti adan anayon nakakabsat ti bagi ita? Diba? Nagrigat day jay. Kanayon, inaldaw, basta bimangon ka ti bigaten, detat mesa kakabsat nga ramon ti kararag mo. Apo, ikanak ti salunat ko itang agmalem. No umay man ti makalawas, thank you Apo, nalasatak man ti makalawas. Hanakayat na nga sawon, ngagkampante ako, ikanak manen ti salunat itang alawas. Ikanak manen ti strength. Another strength for 1 week. Amen? So nga, wow, God is greater than our health problems. Numan ko na ti doktor, kat, deta sakit mo kat kasto, hanggang kapsat, dakdakkel ti Apo. No ko na iti physician, kat, deta sakit mo, kastoy, kuna naking ka. Klamaron, Lord, you are greater than this sickness that I have in my body right now. Han ko nga ibaga nga siya kat miracle crusader. Apo nga kaladigitay ko ang you are a God of miracles. Kat no, dahito nga sakit, kat intuding mo, tapnon isunto ti banag nga pakaidayawam, kat aramidem nga rod ti pagayatam. Tapnon kasla, DJ ko na di John chapter 9, DJ blind men sa DJ, kakabsad. Kat kunada, kat kunada kan Jesus Christ, kat Lord kunada. Asinot aking basol, apay nga bulding deti ubing kunada. Apay nga bulag. Ni kadi naganak na, uno isuna, apay nga bulag nga nayanak. Agasan pati di ubing, pabasulun da kakabsat, kat di pa na yan anak kat, siyempre amuna nga rod nga bulag isuna. So kung nagigita, sinot makin basol, day jay naganak, uno dati anak, anak sungbat ni Jesus, haang ko na, han nga basol ti naganak, han nga basol di anak. Ngam na ito ding deto, tapnong babaan ken kwa na, may parangarang iti dayag ti Apo. So di kita nga anayon tayo di panagbiag. Day takabsan, han iso pakupupayang. Hamoy palubos nga iso timang down ti spirit mo. Nga idepon na kakabsat, punjen na, day na pintas nga tarigagay mong serbi ti Apo. No man pa'y masansan nga ti kabusor kakabsat, kat kasla dati oppression na di panunot mo. Masansan nga ti kabusor kat pagdanagan na ka. Malagip yung teleson tayo di Sunday ni Penina kini Hana. Gaputa ba di makaanak ni Hana kat kang kanayon nga mapan bulbuliin ni Penina, kasta ni Satan na sudad duman. No kaano nga dan anayam ti bagim kakabsat kat umay nakaibuli ni Satan, no? I-oppress na ka. Health issues, but God is greater. May kapito kakabsat, disturbed by the prosperity of the ungodly and the disobedient. Mariribukan ka kat kunam unfair Apo. Saan nga nainkalintagan? Apay nga siyak nga faithful king ka. Alantay mo't ibaga nga faithful tayo nga 100%. Hang nga tamot nga unfaithful ti biyag tayo kakabsat kahit papaano, amen? Kat ko na tayo, Apo, hanak nga 100% faithful ngem agtulnog akmot ka dagiti saom. Apay nga kasla mas nalaglagan kadakwada iti panakaisabot ti panagrangay. Samantalang siyak Apo, kat ni. Amoyo mabalin nga deta kakabsat kung nakarod kat adda dagiti kakabsat ti Apo nga suuton ti Apo iti maipanggap ti kakastoy. Kat suuton na kati Apo, no, jay pusong, agtal na, no, agpasui keng kwa na. Kat, this thing is a big disturbance to many Christians. Pauna yun Apo, kaslang hanga na inkalintagan. But God is greater than this care in life. Number 8, kakabsat, mabaling nga dito iti care mo ita, concern about what people think of us. Pampanunutom, no, ana iti, masao ti tao, keng ka, wano anat makuna ti tao.
There are some people nga ti personality na kakabsat, kat very strong, hanap ang panunutan dito, wala akong pakialam, kalang solo flight ti biyag na kakabsat. Aya, kaya na lahat ti agmemay sa itibukbukod na, but most people, hangka di kakabsat, we are always thinking, what will people think of me? Anang atat makunadamot kanyak. So we take these concerns and worries even to bed. Maturog tayo, pampanunutan tayo. We wake up with them and think of them all the day long. Isot iturturog tayo digiti nga parikot. Isot iriingan tayo nga parikot. Isot agmalmalem nga parparikotan tayo. Ngam, that is Psalms 23 kakabsat, kat God's assurance kanya tayo. Makita tayo didi kakabsat nga kunana, the Lord is my shepherd. Iso na iti pastor ko, kat awan to iti pagkurangan. Pagpakita na nga dakdakkel iti Diyos, that He is an affectionate pastor. Di kaya na nga sa unti affectionate kakabsat, kat manakipagrik na. Amo na ti makisimpat siya. Kunana di Book of Psalms, the sacrifices of the Lord are a broken spirit. Do umasidid ka ti apo nga ti spirit mo itakat broken because of these cares in life. Wow! Nagsaya at nga mariknam, di pa nakipagrik na ti apo. Affectionate pastor. He knows what you feel. Sabi ng Hebrews 4, just to assert this point, kunana jagat, we do not have a high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities. Haan iso na kakabsat nga dete, anat pangawag mo ti hana makarik na apulosan? Ha? Manhid, hindi po manhid ang ating Diyos. He is a very sympathetic God, very compassionate. Tapno makita yung kakabsat, idinatay ni Lazarus, nagsangit ni Jesus. Gayim na di jay. Idinakita na, dagiti narway nga tattao, the Bible says, He was moved with compassion on them. Kat kunana, pray the Lord of the harvest that He will send forth laborers into the harvest. Nung kita nyo ti earthly ministry ni Jesus Christ, ti kanayon nga papapanan na kakabsat, digiti adda parikod problema pagkaskasapulan kan digiti adan anayan na. Hana nga sinango, tilang kanito nga sinango na digiti tuturayan kat idi mailansan ti krus. At tiniliw da isunan. But if you look at the ministry of the Lord Jesus Christ for 3.5 years, sinutnap na panan nga tattao. The sinners, the downcasted, those who are immoral, those who have failed, those who have sickness, amin digito, isut na panan niya po tayo. So, He is an affectionate pastor. So, amuna kakabsat, detarik nam ita. Secondly, He is an able protector. Able protector. Kabailan na ka nga proteheran. Kabailan na ka nga ikanawa. Awan tinarigat keng kuha na kakabsat. So this should give you confidence. Kunana, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for Thou art with me. Ti presensyam apo kanyak, kat isu ti mangpukaw, punasan na di pa nagdanag. Able protector. So, numan pa'y hampay na sulbar no anyaman, di kita problema ita, uray hampay na sulbar ita, talagkan ti apo. Nakunam apo, awan dapat, hana dapat mangtaddanag kanyak detoy. No di kat isu iti mangtad kanyak iti pamating agkararagkan kan. May katlo kakabsat, our God is an abundant provider. Nabuslon, abundant provider. Nabuslon kakabsat, ti panangisabot na, dagiti pagkasapulan tayo. Ako na nadjay, I shall not want. So, God cares for us. Kat amuyo ti panangilala, iti apo, ti panangayat ti apo kada tayo kakabsat, digito iti itod na, ti panagbiag tayo. Amuyo ti itod na kada tayo, a sufficient life. Biag na naan anay. Mabaling nga, da pagkurangam ita ti financial, mabaling nga da shortage tayo, mabaling nga kurang tayo at kabailan, ngem dayjay mo kaya kakabsat, makaamuti apo jay. Basta dayjay, addagan ka nga intod na, ipaay mo nga aramidem. Kat the rest of it, agtalag ka iti apo, nakaskas daaw kakabsat, sufficient. Isut mang puno di pagkurangam. Di ba, no, agpampamakan tayo kat, aglalo no, dete formal nga reception, kat agsao ka di ka maudyanan, kat kunam, ala, dakay kat latat mang pumpunot pagkurkurangan ng kakabsat. Kunayon ako, di ngamin. Kung nakayat nga sound di jay, no anyaman ti mapilaw yung nakita yung akaslakurang, punuan yung latat na panunot yun. Ibilang yung latan nga quits. Parang ganun, di ba?
Ti anyaman na pagkurangan tayo kakabsat, ti Apo punuan na. You know? But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. O nang pastor, kasano nga rudan no talagang madilatat pasamakan na dito nga problema. Akat awang pare ko itong kakabsat. You know why? Strengthened life. Ikan na kati Apo tibker. Strengthened life. The Bible says, He restored my soul. Amen? Oh, He restored my soul. Praise God for that. He leadeth me in the paths of righteousness. So, God strengthens us. Number 3, anat ito ti Apo, sanctified life. Dalusan nat biyag mo. Di yulaan mo kakabsat, no kasano iti kinagasat ti biyag nga nadalus ken natarnaw ti imatang ti Apo. Oh, kakabsat. As God's people, deta iti maysa nga dapat tarigagayan. He leads us in the path of righteousness. Tulungan na tayo kakabsat to make the right choices and decisions in life. Iliklik na tayo kakabsat kadigiti banag nga potensyal nga mangdadael iti pamati tayo. Kat sometimes usaran ti Apo dagiti sitwasyon, usaran ti Apo dagiti pasamak tapnon, igawid na tayo, ikanawa na tayo, iliklik na tayo, timabalin nga mangperdinto, potensyal nga makadadal ti pamati. So, the Lord helps us to make right choices and decisions in life. Number 4, a secured life. I will fear no evil. Okay? Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Adala tarag una, ure adda digiti kabusor na kakabsat. Sino kada kayo ti adda kabusor nga ita? Amen? Adda damang paspasakit kada kayo. Po kakabsat narigat deta. Ayan. You know, ngamanak ko na ti Bible, thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Dinusa di dyan naganak di ubing. Binaot-baot nga minalmalo, kaputa na dagsan di basol na kakabsat. Hindi ko ang kunan ni nanang na. Inkamanganan ko na na. Ano kaya? Kamanganan ko na ni tatang na. Bango di lamisaan. Ala, sikatag kararag, ding gimita prayer mo, kunan na ka di ubing. At kunan na, Lord, bagbanbaning lot kakabsat. Thank you that you prepare a table before me in the presence of my enemies. Kunan na kakabsat. Imbilang na mo takabuso, tigit na gannak nan. You know, isong natal na jerik na di ubing. Oo. And number 5, a spiritual life. Naingal nga panagbiag. Amoy iti biag ka na espirituan kat naingal. Naingal kakabsat. Na birtud deta nga biag. Ta espirituan na panagbiag. At dakin kwa na ti pulot ti Apo. At dakin kwa ni so kunanagat daw anointest. Amoyo? Amin dagiti kings in the Old Testament, handa maaramid dayjay aramidan dano awan di anointing. Kita nyo ni Saul. Numampay king isuna at the trono na, idi inikat ti Apo ti anointing ken kwa na kakabsat, bale awang pigsana apulusan. Ni Samson, gaputa na basulan na kakabsat, ket na break dayjay vow, nasa right vow, baban di pa nakakartib di buok na, napukaw ti bilig king kwa na. Isong amuyo ti ingal ken igam tayo kakabsat. Diyan na espirituan nga panagbiag. Isong let us seek to live a spiritual life. Kat kunana, thou anointest my head with oil. Amoy dati oil kakabsat kat saan lang power no di kat gladness. Makita tayo dito di Hebrews 1. Gladness, kinaragsat. Number 6, super abundant life. Paunay kan kakabsat. Abundant and super pay. Na digiti nga blessing, it surpass our needs and expectations. At surpasan na ka. God is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think. Kaya ti Apo nga labsan ko na. Dagiti amin nga dinawat kan pampanunutan tayo. So nga, mo yung kabsat, malaksid nga i-claim yut miracle ti Apo ko na yung Lord. Mamati at nga uri aging gana ita. You are a God of surprises. Anak ka na sa unti, God of surprises. Kung ano, Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. Maklaat kanto, mabigla kanto, masurprise kanto. Tiwagas tiya po kakabsat. Iso nga, kararag nga talaga ti number 1. It's overflowing that we cannot connect. Number 7 and last, a satisfied life. Tiya po kakabsat, pagbalinan nanto itibiyag tayo nga adapan nakapnek. Awan ton ti sabali nga birugan tayo no hanga isuna.
Awanton ti ibilang tayo nga naan-anay ti biyag tayo, no nga DJ, presensya na kada tayo. And we could be able to say that living in this world, living in this present life, saan nga ti sanikwa, ti mangtid ti panakaan-anay kada tayo, saan nga di edukasyon, saan nga ti tattao, no di ket ti apo, ti mangtid iti nan-anay, nga panakaan-anay kada tayo. You would be able to say that like, he said, the Lord is my shepherd, I shall not want. A satisfied life. So iti dayti nga gundaway. May balin nga dayti pagdadaan ng kakabsat. Kaya't ti apo nga iparanas king kadayti nga biyag. Ngem masapol nga makumpasam ti apo. Hanga dapat ti apo ti makikumpas king ka. Dapat sikati makikumpas ti apo kunam Lord. Kadayti agdama nga parikot ko ita. Ana ti kayat mo nga ipakita kanyat. So as I close kakabsat, kahit kuman lang ibati kada kay deti upat nga banag, upat nga letter P. As I close tonight, our response, number 1, pray. Siyempre, agkararag ka. Itatag mo ti apo, casting all your cares. Ibagam ti apo ti masapul mo. If you lack wisdom, let him ask of God. Number 2, prioritize. Uray narigat kakabsat, iyon unam latta ti apo. Tibigat, put him first. Mabalin nga digiti pasamak ti panagbiag pamalagip ti apo gaputa hante ngayon yun una isuna. Hante ngayon yun una ti time tayo, hante ngayon yun una isuna iti dagiti schedules tayo, dagiti material blessings tayo, kadagiti plano kan panggap tayo, di tayo pulos inyong uman iti apo, di tayo maikarkararag, di tayo man lang kaslang hante ibilbilang ti apo kadagiti turturungan tayo ti panagbiag. And we need to consider the Lord. Number 3, ponder. Mabaling nga iti dayti nga kung dahil ko ng Lord, kadayti nga problema, amok nga dakayat mo nga ipakita kanyak. I believe, nga kamali niya po Diyos, God has a purpose for our trials. If only you will be humble enough to come before God and say, Lord, with my trials right now, with these problems I'm going through, anati kayat mo nga ipakita kanyak. There is something that God wants to show to you. And most likely, digiti nga problems inyalaw na just to get our attention. Because we've been too busy with life. Life has been through a system, the system at biyag tayo, nakaprogram at biyag tayo, naka-schedule latta, digiti aramidon tayo, pati di devotion, naka-party schedule, but kaya ti apo nga medyo umangat di level ti intimacy, kat kunana, kaya I'd like to bring you to a higher level of intimacy with me, so I'll bring to you these troubles to get your attention. So iti dayti nga gundaway kakabsat, ti apo ti umuna nga dapat kasarsaritam. Ti apo ti dapat nga kasangom. Ti apo ti dapat pang saludsudam Lord. Anya dadigiti banag nga kayat mo nga ipamatmat kanyak, ipakita kanyak, iparealize. Iti panagbiag ko. And definitely, ipakita ti apo digiti nga bambanag. And we must be humble enough to accept these things in our life. And number 4, praise. Idayaw mo ti apo, i-praise mo ti apo ng Lord, thank you. Dito nga biyahik itakat worthwhile. Amen? Di ba kakabsat? Dito nga agdama nga sasaadan ti biyag ko itakat maibilang kun nga worthwhile. Uray awanak pa'y ijay destinasyon. Uray jak pa'y nakitat paglawlawagan dagiti sitwasyon. Ngam dito nga travel with you, O God, with your word, with your promises, I can say, this is worthwhile. Han nga sayang dito nga biyahe, apo. The Bible says, I will never leave thee nor forsake thee. God said, all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Kat sapi ko mata, dito nga mensahe nakatulong ka dati nga sangapada itang arabi. Katagawid tayo kakabsat, nga dayjay ti number 1 nga ikaso tayo ita. Ti apo ti kitaem, tumangad ka ti apo, makisarita ka ti apo, one-on-one. Kat kunam Lord, hangko kayat nga, dati anyaman na mang-interfere, dati nga banag, kat apo, no anyaman ti kayat mo nga iparipirip kanyak, Lord. I am here, and I'm willing to be taught. Amen? So, praise the Lord. God is greater than our cares in life. God is greater than our worries. God is greater than our fears, our problems, our difficulties, our struggles, and our challenges in life. Kat sabi ko mata, agawid tayo kakabsat. Nga dete, kala ko mo ubing kat, agawid ka nga nangabak. Yuhu! Amen? Amen? Nangabak mo't lang tarit na ayo kakabsat, puno na abak.
I hope nga kadeti nga message na nga bak kada kayo agbuy-buya iti live stream. Sa pela kumata na saya at internet yo hana naputol-putol kasi no da naputol la parte na sayang. So nga no da naputol la parte na i-review yo latta nga dinggan deti preaching anyway. Awan pa 30 minutes di preaching kun sa napagbiit. Ngam talong outline deti intud ko sa totoo lang. One. Now, sino ka dagiti makalagip deti nga message? Impreach ko idi January. Kaya nyo kapsada, ipakita kada kayo ti importansya ti may kas sa bati pulpit. I preached this message last January. Kat 2 months later, lockdown. If you reflect on this, kat isut nagbiagam all throughout the lockdown, hanggang nagkurang iti panagritnam, you will live a satisfied life. January pa lang kakabsat, kat insaganan ti apo ti puso tayo. I preached this last January. No kita nyo to, notebook yo kabsat, no kabaruta notebook mo ti tabeng, kitam di first page. First 2 page. Adat ta? Ada? O, kita Ada kabsat, I preached this 3rd Sunday no Jack Mariro, 3rd or 2nd Sunday of January. Kakabsat, dating a lesson. Kat awan pa lockdown, idi, awan pa pandemic, hampay pandemic, idi. Kasi China pa lang ti permi nga madandanagan di COVID. Di kwan Marso kakabsat, nag-lockdown. So, digiti sa utiapo napintas nga review. Amen?